Khulumka ti brasarok khum kaham tabuk norok ni bastang video phaimani angkha abono je jotoni bagani invitations 11 tarik June ni 11 tariko Kerala o kaisa Tripura People Foundation ni organized di prasad hansang nani kaisa program narak laijak tongu hangkai Kerala o tongnai rok tei gana gini tongnai rok borok no joton ni bagono ang message rona musungo invite khena musungo norok jotono phai sok painani chaitok di please tangeng gakai sang phatar hasteo tongoi phatar state o tongoi phano sang haikai malai mangkhang gakai abo sang sini mungbo bario tei thansani kaisa taminai amo power bo bario gai sang je jaga phan tongthong specially Kerala o je tongnai rok tabuk je o video nugui tongnai rok no ang takhuk bukhuk manai dada ma babu ni soman okra chakra rok norok ang koyu norok hai sok pai bedi please Calicut beach o ang location o description ni tolawari rwana Calicut beach Koikodo angnai kai norok sok pai leimano tei direct contact khainan bagai Pradeep no contact khaimana ang bin contact number bo rir nai kai a jaga je special guest rok phainai amo ta okhana confirm to nya ko haipano Bangalore ni hoite director soginai president soginai vice president soginai tei Chennai ni hoite bo president sogi thotok kai naji South India je tongnai rok मोटामोटी प्रेसिडेंट वाइस प्रेसिडेंट रok jotono sogi bainani chaitogui tongo au suk joratoi but সময় লগui tongkho haipano borok rok tebo phainani phano man mane chances tongo abagai norok bo gana gini tongnai rok please phainani bai chaitok baidi phailai di sung jotono malai layana malai laikhang ka phadara hasto Tripura hai filungu ठीक है चलो Malayana 11 tariko hambai jotono nai tongman bagai